Caleb! Bless you! Caleb! Mami! Mami! Mami is here, oh. Hello po. Ay! Ganda naman ng gising niyan. Good evening na po. Caleb! Good evening na po. Mapupuyat na naman po tayo. Mampupuyat na naman po yan. Caleb! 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 Narinig mo, mami? Ay, tahimik yan ah. Tahimik po yan. Wala na po kaming sinat. Wala na po kaming sinat. Ang laking damit mo. Kay Kuya Lilots yan eh. Thank you po sa damit, Kuya Lilots. Thank you po sa damit. Thank you po sa damit. Caleb! Kita mo na, mami? Nakikita mo na ba, mami? Ha?